C'est atroce comme je pense à toi. Comme le marin impatient attend la terre ferme, ouais, qui au bout de quelques jours sera rattrapé par le vertige du grand large. J'accepte patiemment cette soif de toi, de ces petits riens que tu peux manifester par tes textos ou autres signes de vie. Mais quand je t'invite en pensée, tu inondes mon esprit. Non, je ne te demande rien. Laisse-toi imaginer. Tu es un baume qui parfume et apaise mon être. J'aime penser à toi. Cette simplicité m'effraie tout en me procurant un ravissement. Je m'abandonne avec bonheur en sachant que la distance qui nous sépare m'offre l'opportunité de me répandre avec l'assurance de n'avoir rien à perdre puisque je ne veux rien gagner. Tu es belle et je désire rendre hommage à ta présence qui m'a charmé. Ton absence est ta liberté, mais je t'emprisonne dans mes chimères. Peut-être ferait-il mieux que je ne te revoie jamais pour que tu restes comme je t'ai rêvé. Je cristallise mon besoin de consolation sur l'image de ton regard. Bon, j'invente sans doute un être idéal que tu n'es pas, mais j'aime ce temps de l'illusion. Non, ma jolie, je ne suis pas insomniaque. Je me couche tard et me lève tout autant. Les SMS ne sont que des prétextes futiles pour entrer en contact avec toi. D'ailleurs, par tes messages, ta vie me semble bien plus pleine de créativité que la mienne. Mes journées sont partagées entre deux périodes. Celle du monde de l'enfance et de
sens avec mes neveux. Et le soir, où j'ai besoin de retrouver le monde adulte dans le rituel social des bars. Je suis animé par un désir de beauté. Et tu en es l'icône. Lors de mes promenades, je m'imprègne de la nature dessinée par la lumière changeante du soleil. J'aime son rayonnement sur les rouleaux de paille. À chaque fois, je pense à la naïve pudeur de celui qui m'y a initié. Par hasard, j'ai pu apprécier les brumes du petit matin sur la rivière, les robes de fée. Et pour cela, il faut se mettre pas debout. Dans mon délire, tu ressembles à la figure mythique d'Ophélie, peinte, percée par l'ombre. J'aimerais me coucher auprès de toi en te tenant la main pour t'accompagner corps et âme dans cette source d'inspiration que tu ravives. L'éclat de tes yeux, ta voix concrète que tu m'as offerte par le moyen du téléphone, résonne encore dans mon crâne. Tu deviens un puzzle que je reconstitue. Peut-être que chacun des morceaux de toi que je glane ça et là finiront comme un jeu de piste par me restituer l'original, ou peindre un Picasso. Un texto, un CV sur le net, une photo, un email, un coup de fil. Ce sont les trésors de toi que je grappille. Je trace ainsi ton portrait, auquel tu peux avoir légitimement peur de ne pas ressembler. Tu m'as encouragé par ton appel et rendu la parole à ma fiction. Tu n'y peux rien. L'éloignement déforme ta réalité et mon rêve de toi prend ses libertés. Chacun connaît sa vérité propre, mais pour le reste du monde, ne se vaut pas l'interprétation de sa subjectivité. Nous sommes toujours prisonniers de la perception des autres. C'est pourquoi la solitude est pour moi recueillement. La vie en société n'est qu'un rassemblement de solitaires. Ce qui me fascine dans ma retraite, c'est que je ne peux pas me mentir. Ou si je le fais, c'est en pleine conscience. Ma quête de beauté est une recherche de pureté. Ton image, la nature sont ce qu'elles sont, avec personne pour en contredire mon appréhension. Ta seule présence pourrait en déformer ma vision. J'ai fait la sieste après ton appel. Je n'ai pas rêvé de toi. Bah, finalement, c'est le seul moment où je me repose de toi, puisque le reste du temps, tu envahis mon imaginaire. D'ailleurs, je vais rêver d'Orient. L'été, je me
place là à l'ombre d'une terrasse où roule ma barre et observe le monde, faisant le grand écart entre les journaux et ce que je vois. Mes contemporains ne s'en sortent pas si mal et font leur petit bond de lièvre insouciant au bord de la route. D'un autre côté, la presse décrit un monde apocalyptique. Moi, je trimballe une épée de Damoclès au gré de mes errances et me prends à envier l'innocence radicale de l'hérisson traversant la chaussée en ignorant le danger qui lui guette. L'animal ne se préoccupe que de vivre et je vis préoccupé. Qui m'a privé de cette légèreté ? Mes frères et sœurs se sont reproduits, mes parents s'enthousiasment devant leur descendance, et je ne vois qu'un monde en sursis dans le détail de leur conversation. Le prix du carburant a baissé de 4 centimes au supermarché. J'ai fait un plein. Je suis satisfait de ma journée et l'été passe bien trop vite. La distance et le temps sont cruels et me séparent de plus en plus de toi. Je remonte à contre-courant la rivière de mes souvenirs. Il ne me reste maintenant que tes quelques mots dans un texto. J'associe en vain ta silhouette au paysage d'Italie que je connais, mais tu t'évanouis. Il me faut lutter pour retrouver quelque chose de toi. L'endroit où je me trouve n'est plus reposant que magique et cette cour pavée où je songe à toi me renvoie la lointaine sensation de ce verre pris ensemble sur cette petite place au flanc de Montmartre. Sans les contraintes du quotidien, je découvre ici le repos du monde et de moi. Dans cette ville, je suis repéré mais pas connu. Quand j'anticipe mon retour, je me demande comment je vais pouvoir continuer à vivre sans anonymat dans mon quartier. Dès les premiers pas, je serai rassuré de retrouver les visages et les lieux familiers. Oh, mes prises de risques ne sont pas très grandes. Hein. Et je me noie très vite dans les habitudes. Finalement, rien ne vient perturber la coquetterie bourgeoise de mon esprit. Ton absence n'arrive plus à me tourmenter. Je retourne à ma torpeur de lézard.